President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua ĩtina wake kũmũkany'a kana mũtongoi w'onthe wa ũlei wĩsaa kũũmĩw'a. Ũsu nĩw'o wĩthĩwa wĩ mũthya wake wa mũthya, kana wĩ mũthenya wake wa mũthya State House. Aineena kũya kaunti ya Nyamira ndambũkanĩ ya maendeeo, President Ruto nĩwaweta kana ndesa kwĩtĩkĩla Kenya yĩkumbĩlwe nĩ ithokoo ungu wa ũtongoi wake. Susan Kavili nũkũelesya. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa President na ũyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũkany'a President William Ruto kana mũtongoi ũmwe wa ũlei aũmĩwa kana kũawa, ũsu nĩw'o ũkethĩwa mũthya wake kwĩthĩwa State House. Yu President Ruto nĩwamũsũngĩa na kũweta ndesa kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva athoesye Akenya wia na kana nthĩ ya Kenya ndĩsa ũlika ithokoonĩ. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Kisii na Nyamira, President Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta katĩ woo vai mũndũ wa kũsindana nake. Hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Wakikuja hapa, muwaambie watulize boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta atongoi aa ma ũlei mai na mũvango o na ũmwe wa kũtethya ene nthĩ, nakyo nĩ kũtwaĩsya ũteti wa ũkavila na kĩmena, syĩndũ ila waweta ii na mwanya vaa Kenya. Na tumekubaliana, hatutaki siasa ya chuki. Hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi. Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtwa Susan Kavili.